Takulandirani pamenepo, Honorable. Mwaswera bwanji, Honorable? Takulandirani kuno ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group ku ofesi ya ku Durban. Mwaswera bwanji, bwana wathu olemekezeka Honorable Atupele Muluzi? Taswera, mwaswera bwanji? Ayi, kuno ife taswera bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Takuyitanani kuno ku Durban malingana ndi situation mmene ilili kuyambira dziko lathu la Malawi komanso ku nzika za zomwe zili zochokera mdziko lija la Malawi zomwe zikuzunzikanso maiko ena malingana ndi mmene zilili pakali panopa. Ndeno takuyitanani kuno kuti tikupaseni ma feedback mmene anthunso ambiri amene amasatira kwambiri chipani chimene cha United Democratic Front, amenewa ndi masapota ochuluka kwambiri amene amapezeka maiko kuno ku South Africa, ndipo nzika zimenezi zikuvutika mu njira zosiyanasiyana kwambiri. Nde ife takhala ndi nkhawa kwambiri chifukwa chakuti pakali panopa miyoyo ya anthu ambiri ikuoneka kuti anthu ambiri ali ndi nkhawa, nde sakudziwa kuti athandizika bwanji, apanga bwanji. Ndeno concern yanu ife tinata titaona pa intaneti kunena kuti ayi, inuyotu munabwera kuzakumana ndi Home Affairs kunoko, komano sitinadziwe zokuti fundo zinalekezera pati, zinakhala bwanji. Nde timafuna kuti mungotifotokozera kuti ma ulendo umenewu munayenda bwanji, kuti ifenso tikhale tikudziwa kuti zinakhala bwanji. Zikomo kwambiri, komanso kungo kudandaula mmene zinthu zilili ku South Africa, tikati kudziwa kuti ambiri amene akugwira ntchito ku South Africa ukuthandizanso kwambiri dziko limenelo, komanso zimathandizanso abale amene ali kuno ku Malawi amene timakhulupirira globalization, timakhulupirira kuti munthu umodzi susenza denga. Africa ikhoza kutukuka kwambiri ngati tikulumikizana, kuthandiza nzeru, kuthandizana maganizo, kuthandiza ntchito ngati amodzi. Tikudziwa kuti Amalawi ambiri akhala kupita ku South Africa kuyambira kalekale, kuyambira theba. Ndiye tikhozanso kunena kuti Amalawi anathandiza ndithu kumanga South Africa. Chinthu chodabwitsa kwambiri kuti ana achinyamata amene akupanga zimenezi, makolo awonso, azigogo awo akuchokeranso mwina maiko ngati South Africa, Zimbabwe, Zambia, ndi zidzukulu zathu ndithu. Koma tikudziwa kuti kawiri kawiri pa dziko lonse lapansi pakati pano tikumana ndi mavuto ambiri azachuma, komanso tikumana ndi mavuto maiko osiyanasiyana chifukwa kuchuluka kwa mavuto a chikhalidwe, pamene tikudziwa kuti population yathu ikupita ikukulira, ndi pali pressure ndithu yayikulu, anthu kunyamuka, makamaka kutengerapo mmene maiko athu chuma chathu sichikuyenda bwino pakali pano. Anthu ambiri akuyang'ana maiko osiyanasiyana, koma dziko limodzi limene amayang'ana kwambiri kuti mwina akhoza kugwira ntchito ndi dziko la South Africa. Pamene timakumana ku Cape Town, kunabwera nduna 5 kapena 6 za dziko la South Africa. Tinalipo atsogoleri angapo amuno mu Africa, komanso akatswiri ochokera maiko osiyanasiyana, kumene tinakhala ndi mkumano wokambirana kuti kodi nkhani izi tikhoza kuyendesa bwanji mopfetsetsana komanso kotsata ndondomeko, kotsata malamulo, koma tiyeni tichepetse kuopseza, kumenya, kapenanso maripoti onena kuti ena kuphedwa kwa ya chifukwa awa ndi abale anu. Ngati pali zinthu, tiyeni okambirana. Ngati pali mavuto, mukambirane ndi maiko oyandikana nawo, chifukwa ambiri amene amapita ku South Africa sikuti amapita kufuna iyayi, koma amapita chifukwa maiko chuma sichikuyenda bwino, komanso akuyang'ana ma opportunities, mpata wina kuti miyoyo yawo ikuzopita patsogolo. Ne ningofotokoza motero. Komabe a South Africa anapereka mawu, ananena kuti mukhonze maiko anu, chifukwa chikupangitsa kuti anthu azichoka maiko ngati ku Malawi, ngati ku Zimbabwe, ndi chifukwa maiko amene wasakuchita bwino. Koma ananena kuti chinthu chodabwitsa kwambiri koma ndi chakuti maiko amenewa akhoza kuchita bwino pachuma, koma vuto limene tili nalo ndi mmene tikugwiritsira kapena tikupanga, tikuyendetsa dziko. Ndi anayima anapereka chitsanzo kuti uzim ndikosiyana ndi ku Malawi. Ku Zimbabwe nthawi zambiri akamapanga zisankho zotsogoleri, kasankhidwe kake ndikovutira kosiyana ndi dziko langati la Malawi. Koma ku Malawi tili ndi ufulu waukulu wosankha utsogoleri, mpaka na timasintha atsogoleri ndi zipani pafupi pafupi. Koma tiziwunike ngati mtundu wa Malawi kuti ndi chani chimene chikupangitsa kuti dziko lathu lisapite patsogolo, pamene 20 years mbuyo maiko ngati Zambia amatisirira ife. 20 years ago maiko ngati Uganda amatisirira ife, Mozambique imatisirira ife, ife tinali patsogolo. Dziko ngati la Rwanda imatisirira ife 20 years. Ndi chani chimene chapangitsa kuti dziko la Malawi ibwerere mbuyo mene labwerera? Ndi pamene pakuona nkhani. Koma pamene pakuona nkhani pamenepo sizikutanthauza kuti ndiye tiyambobweretsano mabodza, chifukwa ngati tikufuna kulongosola zinthu mudziko, payenera kukhala chilungamo, chifukwa vuto tikamakamba zinthu sitikamba mwachilungamo. Ngati tikukamba kuti 20 years ago Malawi imaposa Uganda, imaposa Zambia, imaposa Mozambique, imaposa maiko osiyanasiyana, imachita bwino, kodi chifukwa chani timabweretsa bodza lofuna kusokoneza, kunena kuti ayi, amene analakwitsa ndawa ndawa, kapena tikudziwa kuti dziko limatsogola kuposa maiko enawo? Pamene chipani cha UDF chimatuluka mboma 1990, 2004, tinabweza, tinali tinapereka boma kwa Bingu tilibe ngongole ili ina iliyonse olo wantambala kwa mayiko, kapena ndikozonaya kuti foreign debt. Tinakwanitsa ngati UDF kuchotsa ndalama za ngongole zonse. Pamene amatenga boma Dr Bingu wa Mutharika, ndifake amathano kupita kukabwereka kuti apange ma project osiyanasiyana, kumanga kubwereka kumanga ngati I think parliament, of course it was amati ndi inali yaulere, but There was also element ina ya ngongole, ma project osiyana. Fake ndionena kuti nthawi imene tinachoka mboma 19 2004 panachitika zinthu zingapo. Kunalibe ngongole, number one. Kwacha ndi dola inali 94 kwacha kapena 95 kwacha dola. Lero dola tikugula 1800. Kunalibe mavuto osowa mafuta, magalimoto, chani chani. Inali foundation yabwino kuti ikanakhala kuti tikuyendetsa bwino bwino ma program athu, ndikukhulupirira kuti Malawi ikanakhala pena pache. Ndi izi zinabwera ndithu kuti ngati dziko la Malawi, utsogoleri mumasankha nokha. Ndi zinthu zikamasokonekera, musamadandaule chifukwa timasankha tokha. Ndiye ndime pamenepa.